Ахь хӀара дешнаш Ӏуьйранна кхузза алахь, юха суьйранна а кхузза алахь, пайхамар боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إلا كان حقا على الله أن يرضيه». АллахӀ шена тӀе ма лаьцна хьуна, и къонах ша реза вийр ма ву, цунна лууш долу хӀума цунна даларца, цунна мел дезарг цунна даларца, аьлла. Иштта аьлла-кх цо: и дешнаш ахь мича хенахь а алахь, «وجبت له الجنة», ялсамани ваджиб ма хили цунна, ялсаманин охӀлунах ма хили и. Иштта аьлла-кх цо: хьо Ӏуьйранна ваьлча я хьо Ӏуьйранна яьлча, хӀара дешнаш алахь: «فأنا الزعيم لآخذ بيده حتى أدخله الجنة». Ас чӀагӀо ма йо хьуна, ас тӀе ма лоцу хьуна, цуьнан куьг лаьцна айса и ялсаманчу вуьгур ву аьлла. Иштта хӀара дешнаш ду-кх уьш: «رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا». Имам Ахьмадс, Абу Даудс, ТӀабаранис цара далийна цӀена хьадисаш ду-кх уьш.